hianin Tuikual North branch lama changin solo turu tak me kan ngai thla chau ni a he ka bula hianin oma I ani hi tlangwal Vanlalruatsanga Chhawnchhek ani a ani hi kumin Tuikual North lampangina summer 24 an mana idol an thanna khanin pakhatna alo ni to bokani zanin zai nuami tm sain nuam pop he me borok ten te khai nga boxia yeah chuanin I du thu samin injirna angin ron zai chhuak thegem kan zirna ai pona cha kan ti thei me thei ni tun zan khazumo ai chakop me moi kan ti ni chuanin he hetlama hianin in charge oma khongai ni ming min shi thegem Siamtu sang ani le zirdan te han zir hun te abuai thakem I khatyang in zin buat seina bete chungchang min han shil thegem I summer idol kan thana khan an tla sakhat zainan sakhan ya chuan band ti khanin music an enge kha an phak de ulika khami idola an sakdan dilo de lekhan ya chumi ti lo chu ti dang la me man ne lo wa chana ma marwa te hi hostela uma wang khan ma kar khan kan zir thei lo ta zir top ni ya khan ron howa chuan in rin ni zana rehearsal kan ni zai chu chu chung po chuanin run chebon khop me chuanin band te hi khongai in ming le instrument play te min shil them helam chang he kan chan ne anga lema jamar Popia basis. Chanval PC keyboardist. Chanval KP guitarist. kan lom nu tu ke Vanlalruatsanga le house band te in charge te kan lom nu tu ke